Gua punai. Gua termasuk merpati hutan, burung arboreal yang nyaman di pepohonan. Gua bisa hidup sendiri, bisa juga berpasangan. Sekali milih pasangan, gua setia, bukan burung gonta-ganti. Hehe. Suara gua dalam dan tenang, tipikal suara panggilan jarak jauh. Bukan buat adu rame, tapi buat komunikasi. Makanan gua buah-buahan kecil dan biji-bijian. Sederhana, alami, dan bikin hidup gua kalem. Gua punai. Cukup dikenal, nggak perlu diumumkan. Hehe.